aki na e pista di Boneiru, unda ku el a kabi ora inaugurá. I di Kòrsou nos tin Jenny. Jenny konta nos, abo gusta hasi fever Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Hulanda, tur kaminda bo bai. Awor aki na Boneiru mes tin un pista pa bo hasi fever. Bo sa, di no di gaña bo. Ora mi a yega mi emocion a yena mi ta bisa bo con Boneiru cu nos a balota, nos a papia berdad manera ta, nos a balota Boneiru, nan a haci un cos tok hopi bon anto den un tempo hopi cortico. Mi ta hopi contento cu e bista aki, mirando mi ta kere cu e nos otro manera cu mira cu e diputadonan trahando riba e cos aki, nos otro paisnan tambe por zorg pa nos tin algo asina aki corecto. Mi ta kere ku aki ta bay yuda hopi ku hopi kos riba kaya, hopi negativiteit riba kaya, ke men drama riba kaya, anto ku nos tin lugar adekuá pa nos hasi pa nos hasi loke nos gusta. Awor e kaba duna e publiko un show, bo sinti bo mes na kas? Na kas na kas, ke men mi ta sinti mi kon safe, hopi dushi mes. Bo ta apoyando diputadonan i hunto e direktor di Indebon pa lokual ku nan ke hasi ku ta kompletá un pista di Boneiru, pista di drag, no solamente pista di pipa, un pista kompleto di drag pa. Hendenan rond mundo por bin kore kinanan. Kon bo laga sigur sigur. Pasobra mirando ku no ami mes ku hende ku ta biaha bai tur kaminda den deporte ku mi gusta, bai na Sint Maarten, bai na Statia, Kòrsou mes ku ta di mi, Aruba, Boneiru awor aki, Hulanda, nos ta bira un package ku awor aki rumannan a yega momento ku bo ta bai tende tin drek na Boneiru, tin fibo na Boneiru ke men aerolinanan tambe ta kuminsá bira hopi drek pa Boneiru ke men kos ku den pasado lo ta ta pasa hopi pero awor aki dibí ku e drek race ta algu ku nos gusta ku fibo tambe. Nos ta besende Boneiru na kandela. Den futuro nos por hay un SBA Racing ta bay organisa un evento di Fever riba e pista aki? Souiso, nos ta kla pa hasi tur kos tur kaminda ke men di ta poko nos gusta Fever ke men di Boneiru keda penden, nos ta kla pa buta kos. Bo ultimo mensahe pa pueblo di Boneiru, pa e hobennan vooral ku ta gusta bay Sorobon hasi Fever awor ki ku nan tin na pista, bo ultimo mensahe pa nan? Ya, un kos mi por rekomendá bo san rumannan mirando kiko kiko bosan tin awor aki. Preferibel ba ku bo ta mende kos den kaya, ba man ke koe. Mi ta bisa boso stop pasobra mi sa ku tilo no stop, pero ba man sikiera bo sa na un pista adekuá, komportá boso mes ku tur wikènt sikiera òf dos be pa luna bo sa por bin train basilá. Ke mende e kos ta e yabi ta den boso man mes. Ku bo sa daña kos, daña pa tur hende. Ke mende ban spera bo sa buta union i hasi algu bon pa nos por sigui e deporte aki. Bo a tende esei di Jenny di Kòrsou. Jenny ku a bai Aruba, e ta bin Boneiru tur biaha kore ku su bròmer. Dia di Aruba, Himno di Bandera, Kòrsou, Sint Maarten, Sint Eustatius, Hulanda, tur kaminda ta bai pa buta show. Awor kinanan na Boneiru e ke men ta bin e ta bin pa organisá un evento i asina mustra Boneiru kiko e tin aden. Manera por mira públiko ta ei den forma total kinanan pa asina eksperensiá e abrimentu di pista di Fever aki na Boneiru. Públiko full rònt di e pista. Con admirando y apoyando locual cu ta e motorcyclenan, e autonan, e mucha homber cu a bin cu su go-kart, e scooternan y hasta e RC carnan di gasolin. Con bo ta sinti bo awe Boneiro tin su mesun pista unda cu boso por bin haci boso fever, boso drift, manera cu nos ta yama el. Bon, ya, hopi contento. Anto ta algo cu nunca mi no ta por imagina cu di berdad ta bay sucede, pero el a bira un realidad. Abo a duna honor pa habri pista, como sinti bo? Hopi feliz paso ya na nos a bringa pa e koki fo'i aña 2015 bayendo afo pa diferente show sea como mecanico, como judge, como ayudante anto awor aki oficialmente nos tin un lugar caminda nos por eherce nos deporte. Segi mi awor ki nan tur weekend boso lo ta aki riba nan? Sigur, si por tur dia mi ta ei. Si tin tayer. Ya si tin tayer. Kon abo ta sinti bo tambe ku a habri huntu ku Nelly den outo habri pista? Mi ta haña echt un honor. Mi ta kere ku esaki ta un stap grandi pa nos, grandi pa Boneiru, pasobra ta un kuminsamentu. Dus awor aki nos por kuminsá hala atenshon di otro islanan, otro paisnan, anto echt por ta na un momento traha un karera di dje. Den futuro bo ta wak ku ta bai tin un kompetensia riba e pista aki? Mi ta kere souiso. Said eigenlijk december ta bai ta na Kòrsou pa un kompetensia kaba mi ta bai join souiso pero ami djis pa praktika anto mi ta kere nos tin ku sharpen nos skillsnan lo mas posibel pa nos ègt kuminsá saka kara di Boneiru afó afó i na Boneiru mes. I awor kinanan ami ta bai sign out pasobra ami ta bini ku ora na Boneiru kinanan ta bai den auto pa tuma un ranch ku Said. Sair, bo ta kla pa duna pueblo di Boneiru un bon show? Hola, Bampe!